Yes, today I wan talk to our youths wey dey kill theirself. Eh? You dey kill yourself. Shebi you wan make your mother cry very soon. You wan make your wife cry very soon. You wan make your papa cry very soon. You wan make your relatives, your siblings, make dem cry very soon. Dey kill yourself. Who you wan impress? Who you wan impress? Go ask your papa. Papa go tell you say, pussy, nobody dey fit impress pussy. Na only try you go try. Just try small. Make your partner dey okay. Control yourself. Do the right thing. You no go fit kill yourself for pussy. Enter, abi? That one enter. Now listen to me. Be youth. You are 15, 17, 20, 25, 30. We get married men sef wey dey fail. We get married women wey dey push their husband. They wan push their husbands to the man's early grave. There are some girlfriend, fiancé, or whatever you call yourself. You are pursuing your husband to his early grave. I want to tell you today, this is the sound of Abato Baze, the city Naija boss. Let me tell you something today. Stop the intake of sex enhancement pills. Yes, wetin I dey see so, yes. Stop the intake of sex enhancement pills. I repeat, stop the intake. Stop drug abuse. That's drug abuse. Dem no prescribe am for you, my brothers, my brothers, my brothers. Dem no prescribe am for you. Stop the intake. Stop the intake of sex enhancement pills. You are killing yourself. E dey work for you now, abi? As the girl, you dey wait for girl until first time or second time. Or na girl wey wan make you constantly dey impress her. Let me tell you something. As the girl dey come, you go pharmacy. Madam, e get wetin dem dey call this drug. My friends dey use am well well. And trust me, you no even need to mention the name. Some pharmacists go tell you say, wetin the drug dey do? You say, e no dey make person quick come. E no dey make person quick come. C-U-M, come. Say, okay, I get different types. If you go hospital, if you go pharmacies today, especially some dubious pharmacists, they make money from drugs, selling fake drugs to people. They make more money from the money they make from other drugs that they sell. Let me tell you something today. That thing wey you go take, wey be say as the girl dey come, your gbola come be like this, you no gree fall. Sometimes the girl go even dull you. You go do, do, touch, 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 do everything. The girl no go give you. Unto say maybe the girl wan dull you, or the girl never do am before, or the girl no wan just do am with you now. The girl wan observe you first. Then before you know it, your gbola come dey pain you. You say, ah, you wan take something. As I beg the girl reach, as at that time, you don already dey in the mood. The drug don dey work for your system. The drug don remove all the blood wey dey your vein. E don remove all the blood wey dey your heart, all the blood wey dey your liver, all the blood wey dey your system. E don push everything to your gbola side. So that's why every blood wey you get, even the one wey you get for your body, water wey your system, e don push am come your gbola side. So your gbola, for like 1 hour, e go stand. The girl come do later, this thing come dey pain you. Some if e over you, na hospital. If the drug really react or you take overdose, na hospital. Na you go wake up. Na you go wake up. Doctor, doctor, like this no fit come down. Let me tell you something. You are killing yourself. You go die, leave that girl wey you wan impress. The message wey I get for una today, no kill yourself. Stop taking sex enhancement pills. Check the internet. People are dying. People are dying. People dey die. 40-something years old man, wetin you dey do with am? You be married woman, you be girlfriend, you be fiancé. If your husband no dey try for bed, what you do for the husband is to work on his diet. Reduce sugar. Reduce sugar. Reduce all this carbohydrate. Cut, reduce diet. Work on the man's diet. No be to go dey look for my friend husband say thing. Na my husband dey take. Try am. There are some women today, their husband dey take weed. Their husband dey take drugs. Because anytime the man take drugs, the man dey always dey perform very well for bed. The women no wan discourage their husbands from taking that drug. Let me tell you, you wey dey take that drug, you wey dey take that drug, you wan take that drug to satisfy your wife, to satisfy your fiancé. Hey, if you are not careful, if God is not on your side, you go die, leave that woman. Another man will come continue from where you stop. Yes, e enter, abi? Yes. That one enter. E suppose enter if you get sense. If e no enter your head, that means say you no get sense. You need to take this message. Let me tell you something. For the past 15 years of my life, I don't know whether they said sex enhancement drugs. If I see say maybe I don dey slow for bed, you know what I do? I hit the gym. I hit the gym. I work on my diet. I start taking vegetables. I start taking avocados. I start taking fruits. I stop carbohydrates. I cut down on carbohydrates. So the message today, don't go and kill yourself with drugs. You see the way I'm sweating now? Which work? If I leave here tonight, which work I wan work wey go make me sweat like this? Am I a bricklayer? Am I an iron bender? Please hit the gym. I encourage you, please hit the gym. Anytime you see say you dey slow, you fit dey do two before, you dey do three before, you no dey even dey fit do one. Sometimes you go do one, the girl go dey draw you. Come now, you didn't even ask me if I'm okay. You just came like that. You didn't even ask me. You come dey look yourself like, ah, I fall o. You come dey pray, God o, make this thing quick get up o, before this girl wear cloth o, make this thing quick get up o, before this girl go bathe o. If she don bathe, she go dey vex for me o. I need to fall back. And the good thing is, if you fall back for the second one, the thing you come last longer. But if you no get the stamina to sustain the sex for like maybe 30, 25 minutes, 35, you need stamina to sustain sex for 1 hour. You need stamina to sustain sex for 25 minutes. You need stamina to sustain sex for 15 minutes. That is where exercise and diet need to come in. If you come face maybe for like 30 minutes, you dey play with the guy, the girl, 1 hour, nothing come, the girl go wear cloth, the girl don dey para already. If the girl get another side boyfriend, next you go call the boy, "Hello, where are you? Where are you? I didn't plan coming to your house this week, sha, but are you at home now? Or when will you be at home? Okay, let me come and meet you. I want to," because the girl, you don already put the girl in the mood. She never come. She need to go look for where she go fit come. Yes, wisdom. She never come. She need to look for where she fit come. I wish maybe I dey do side chick now. I swear so. That's okay. I go find the side chick. Five, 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 five. Teach her lesson. You go know that person like jam. You don't need sex. You don't need sex enhancement pills. You don't even need alcohol. Alcohol is destroy your system. 85% of the alcohol we have in this Nigeria, they are fake. They are destroying your system. So the message I have for you this morning, I like to tell you what is working for me. I like to share. I like to share with you. I'm not stingy. I'm not greedy. So please share this video. Send it to your boyfriend. Send it to your friend. Send it to your husband. Tell them, if you wake up in the morning around 5 o'clock, let me tell you something. My wife dey push me for bed every once it's 5:30. Sometimes na that early, early morning, na sleep take dey sweet. She go dey use leg dey push me. Go to the gym, go to the gym, go to the gym. You sef dey push your husband like that. You sef dey push your boyfriend like that. If you get money, even if you have all this equipment at home, it's not enough. Go to where you can be challenged. Go to where you will see old people, you see young people. And then you will know say, ah, you don slow. This old woman don do almost 1 hour for treadmill. Me no fit even do 15 minutes. And then you go know say you need to work on yourself. Send this video to everybody that you know. There are people that are dying of these sex enhancement pills. There are husbands that if they even swallow the drug before they reach house. It's like when you say the previous night, their wife touch them, they don't feel, they don't go buy the drug. Check many, many hospitals. Many men, married men, single guys, they die for hospital. No be home problem o, no be village people o, no be their mama, no be their papa, no be their relative kill them o. Some na drugs. 85% of people that die untimely death today, they are as a result of drug abuse. So my dear brothers and sisters, stop the intake of sex enhancement pills. Work on yourself. Hit the gym. Share this broadcast, and God bless you. Odumeje, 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 we are still waiting. Odumeje, we are still waiting. We are still waiting for you to heal, for you to heal that young lady. Odumeje, Odumeje, we are still waiting for you to heal that young lady. Ada Jesus, mercy, Ada Jesus. Odumeje, go, you say you dey heal people, abi? Go heal Ada Jesus. Go heal Ada Jesus. Thank you very much. Sex enhancement pills is a no for me, it's a no for my friends, it's a no for my loved ones. Thank you very much. God bless you. Bye. Boom.